Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-aer zir-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Gaq-eu zifnyir deuq khawf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Jarlif tiqdeuv geur nae ghaq yurgeuf kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 11, Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 27. Aqyawf jan-eu mirnae sanqpaq kur-awr kamr nuima paer gar maqguv ni, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr mawr-euq lof-aer aqyawf nuima zif-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu canr Morseq-euq garkawv boftaq-euq mae lawr. Morseq-euq garkawv boftaq-euq mae. Morseq aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr povduq-euq baqdanae, Sanqpaq paqlawr diqsaef lar gar, Sanqpaq paqlawr khaeq lar gar, Sanqpaq paqlawr nuima paer-eu jeq-anr maqguv ni, Irjirtuv mirkhanq-anr aqyawf byaerdzae peuq mae lawr. Garkawv heu boftaq-euq mae. Iqnan aqduimaf haqgar Jarlif-anr maeqhu paw-awr ngaejawr aqjox yamawr nga. Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 24 nae 26-anr hawngae, Morseq aqyawf huiqlar ngae laer boftaq-euq mae lawr. Morseq aqyawf huiqlov lar ngae, iqbax anr-eu maqmuiq maqsar jav-eu pyurshuir myawqganq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer irshaq shaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr jav-eu pyurshuir myawqganq navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer irshaq shaq-eu-aq poeqdzaeq-eu mae laer aqyawf sawr taq-euq mae. Heu aqjeq mirnae nga, Miqyaer-anr janduq baqdanae pyeuf-eu mae. Aqmeq. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq heulof-aer sawr nya-eu tsawrhaq yawkhav maqjawr-a lawr. Iqnan aqdui Kalizaq deuq khawfni, Morseq aqyawf huiqlov lar-euq lof-aer, Morseq aqyawf huiqlov lar-awr nae pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq tsawrjeuq maqngeur nar khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer irshaq shaq-eu poeqdzaeq mae laer mawrnya lar-euq lof-aer, janduq nya lar-euq lof-aer, aqduimaf Kalizaq deuq khawfni saflar paw pyawq-anr jan-eu jeq huiqlar gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Jan-eu jeq huiqlar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Iqnan garpar haw ngaejawr-aq, Irjirtuv mirkhanq-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser, Yeqsur Kali-euq gharduq khaeqlar gar, khavlar gar, jabu jadoer lar gar, naqgha lar gar, daq-eu jeq-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr jav-eu pyurshuir myawqganq navmaqtser poeqdzaeq-eu mae laer aqyawf jan-eu mae. Aqmeq. Iqnan aqdui Kalizaq deuq khawf, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser, Yeqsur Kali-aq, aqdui gharduq poeqdzaeq-eu ghaq pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui jan-eu lafkhoer yawdaef daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Pyurshuir-anr ghaq ghoe-awr nae dawq ngaeq gar, pyurshuir-anr ghaq ghoe-awr nae yawdaef daef gar, pyurshuir-anr ghaq ghoe-awr nae kuirtof ciq gar Aqda Miqyaer geufmawf-eu ma. Jan-eu lafkhoer yawdaef daef gar Aqda Miqyaer geufmawf-eu mae. Haleluya! Aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Dov-ir sanqbof-anr heugar tiqpov hawler ngae, Dov-ir sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 11-awr 12-anr hawngae, Morseq aqyawf huiqlov lar ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu, shiqshaq jir-euq tsawrhaq pyeuf-eu, Irjirtuv tsawrhaq-anr lavsaef-awr, yawqha-euq tsawrjeuq maqngeur nar, Miqyaer-euq tsawrjeuq deuq-anr bibuq-ir gar yamawr mae. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer jir garkawv heu-anr tsawrhaq ghawqmya ghaq noeqbanq taef-a lawr. Tsawrhaq saef-eu laer nar, saflar pawnae aqduimaf sharnoeq kar-euq. Aqdui jir yawqha-euq siqaeq jir nuinoeq nuinoeq nuilov nuikhanr yawqnan navluf ya lavsaef-eu mae. Aqmeq. Aqdui siqaeq jir-euq nuinoeq nuikhanr deuq lavsaef-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer tiqnan sar-aer tiqnan ghaq bi khavlar-eu, saflar paw bi gor lar-eu, jan lafkhoer yawdaef daef-eu lafkhoer guiqlanq bi baw-eu, heu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 20 lafkhoer hawngae, aqjox aqmawr nga. Pawrluv aer-eu, Ngar-aq lafyaq khoertav Yeqsur Kali naeq-aer kamq shir-euq ma jeq. Aerkhawf ngar daefluf-eu siq jeq. Ngar daef-eu-aq ngar daef-eu maqngeur jeq. Ngaq-euq lafkhoer Kali daefluf mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer siqaeq jir-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irjirtuv tsawrhaq, siqaeq jir-euq pyurshuir myawqganq deuq hawr-eu siqaeq jir-euq nuinoeq nuilov deuq lavsaef-awr nae, aqdui-euq lafkhoer Yeqsur Kali bidaef-awr, Yeqsur Kali nae bimr-euq, Yeqsur Kali nae biluf-eu, Yeqsur Kali nae bican-eu, Yeqsur Kali nae bilav-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jan-eu lafkhoer yawdaef daef-eu Aqda Miqyaer geufmawf-eu mae. Haleluya! Teumirnae gar Jarlif lafkhoer hawngae, Pawrluv 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 tiqcanr aqjox par aertaq nga. Ngar yawqnan navluf yataf saef mae laer aertaq mae. Iqnan aqdui lafkhoer yawqha-euq nuinoeq nuikhanr, mirtsaq khoertav-euq geufmawf-eu jeq, dmqmawf-eu jeq, pyeufmawf-eu jeq, nuikhanr deuq siqya jir-euq nuinoeq nuilov deuq yawqnan navluf tafsaef tafsaef-aer, Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae-eu lof mae. Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr hageuf-eu lof mae. Yawshawr Miqyaer aqdui lafkhoer gar bimr-eu lof mae. Jan-eu lafkhoer kuirtof ciq-eu lof mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer nuima lavsav kar-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr pyurshuir myawqganq-anr ghoe-awr yawdaef daef gar geufmawf-eu maqnga. Mirtsaq khoertav-euq khanqsaer-anr ghoe-awr yawdaef daef gar geufmawf-eu maqnga. Jan-eu lafkhoer yawdaef daef gar geufmawf-eu mae. Haleluya! Bartirsaq Yorhaq aqjox aertaq nga. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 30, Bartirsaq Yorhaq aqjox aertaq nga. Aqyawf-aq yahuiq yamawr-ir taef-a jeq, ngar-aq yateq yanyir taef-a. Aqyawf pyeuf-eu Yeqsur Kali yawqnan navluf aqdui lafkhoer bihuiq bimanr lar-awr nae, ngar pyeuf-eu yawqha-euq nuinoeq nuilov nuikhanr deuq geufmawf-eu jeq pyeufmawf-eu jeq tiqnan saer tiqnan biteq binyir-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae yawdaef daef kar-eu. Yeqsur Kali-anr jan-awr kuirtof ciq kar-eu. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae maeqhu paw can ghae kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer-euq nuisar of guiqlanq keuvle luf. Aqmeq.